Awe nos a reuní ku Sekretario di Estado Van Huffelen huntu ku Premier di Kòrsou, señor Pisas, i Premier di Sint Maarten, señora Jacobs. Esaki ta un reunion ku nos ta tene regularmente pa asina nos por trata temanan en komun. Awe nos a trata diferente tema. Esun mas importante ta e unda nos ta pará awor aki ku e leinan di koho. Manera ku ta konosí, na yüni, ora ku Sekretario di Estado Alexander van Huffelen tabata na Aruba, nos a reuní huntu ku e premiernan di Kòrsou i Sint Maarten i nos a indiká na Sekretario di Estado ku no tin sosten den nos parlamentonan pa e lei di Reino di Koho. Den momento ei nos a palabrá ku Aruba lo trèk, lo traha riba un inisiativa, un alternativa pa e koho. I esei nos ta trahando riba dje i awe nos ta deliberá riba kon leu esaki ta bayendo. Pa fin di e luna aki nos ta kalkulá ku nos por tin un konsepto ku nos por deliberá riba dje i otro luna e ora nos lo tin un otro reunion kaminda ku Sekretario di Estado Van Huffelen lo bin den nos direkshon huntu ku Premier Pisas i Premier Jacobs i mi persona nos lo reuní e ora riba e alternativa akinana. E ta un echo ku nos parlamentonan, tur parlamento di tantu di Aruba, di Kòrsou, di Sint Maarten, a indiká ku no tin e sosten pa un Consensus Rijkswet di Koho, pues nos ta trahando riba un alternativa. Nos a toka vários otro temanan tambe, por ehèmpel e reunionnan di Konseho di Minister di Reino, e desishonnan ku ta wòrdu tumá eiden, e landspakket. E tabata un bon reunion. E tipo di reunionnan aki ta importante pa bo keda den kontakto pa dialogá riba temanan en komun. Pa loke ta trata Aruba, e tema di e aanwijzing of e menasa pa aanwijzing ta un tema aktual ainda, pero esei no ta wòrdu tratá den e reunionnan manera esun di awe ku tur e otro premiernan. Esei nos ta bai papia e siman akinanan den un reunion entre Sekretario Estado Van Huffelen i mi persona so, pasobra ta algu ku ta konserní Aruba so. Asina nos ta trahando ku tur esfuerso pa purba evitá e aanwijzing i pa asina Aruba por sigui rekuperashon ku ta e rumbo ku nos ta bayendo aworakí.